Helo bawb, Gwenfer dwi, a dwi yma i ddweud wrthych chi am gronfa ffilm fer Beacons. Mae Beacons yn buddsoddi mewn ffilmiau byrion uchelgeisiol a cinematig gan dalent o Gymru. Rydyn ni'n ariannu raglenni dogfen, animeiddio, ffuglen, gweithredu byw a ffilmiau hybrid hyd at 15 munud o hyd. Mae Beacons wedi ei anelu at awduron, cyfarwyddwyr a chynhyrchwyr sydd eisoes ar rhywfaint o brofiad. Efallech bod chi eisoes wedi gwneud ffilmiau byrion wedi'u hunain ariannu neu ffilmiau byrion fel myfyriwr neu'n gweithio mewn cyfrwng arall fel teledu, theatr neu ddelwedd symudol. Gallwch wneud cais naill fel tîm neu fel unigolyn os ydych chi'n awdur gyfarwyddwr. Os bydd eich cais yn llwyddiannus, byddwch chi'n cael eich talu i ddatblygu eich prosiect dros 8 wythnos cyn ei gyflwyno i'n panel. Mae brosiectau a gomisiynwyd yn cael cyllid cynhyrchu ac unwaith y byddant wedi cwblhau, maen nhw'n cael eu cyflwyno i wyliau ac yn cael eu darlledu ar BBC Cymru. Ar bob cam, mae Beacons yn cynnig cymorth creadigol ac ymarferol, hyfforddiant a mentora. I wneud cais, rhaid i gyfarwyddwr eich prosiect fod wedi cael ei eni yng Nghymru neu fod wedi ei leoli yng Nghymru. Rhaid eich tîm hefyd fod dros 19 mlwydd oed ac ni ddylent fod mewn addysg amser llawn. Os ydych chi'n nodi mewn categori wedi ei dan gynrychioli yn y diwydiant sgrin, rydym ni'n awyddus i glywed gennych chi. Mae canllawiau a ffurflenni cais ar gael yn ffilmcymruwales.com. Gallwch hefyd drefnu cyfarfod un i un gyda ni neu gysylltu â ni i drafod ffyrdd eraill o wneud cais.